Lagi, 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 lagi. Santai, santai. Ate ma, di hita saluhutna, tarlumobi ma di raja ni hulahula nami Sibarani. Dohot tu tulang nami hulahula i raja i Situmorang. Partingkian on mangido hami raja nami asa rap hita tu gareja mangudurhon ni anakhonta saluhutna, hupasahat hami ma tu tulang nami Situmorang mamboan tangiang borhat-borhat tu hita. Doti ma hami. Jadi jala horas. Antong tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Mauliate dohot pujipujian ma ale Tuhan. Dipasahat nasa roha nami tu adopanmu na badia i. Ala tongtong ale Tuhan, denggan ni basam na patomutomuhon hami di bagasan hahipason dohot las ni roha di manogot ni ari on. Jala nunga dison hami ale Tuhan, suhut paranak nang suhut parboru nang rap dohot hulahula nasida, angka sisolhot nasida. I ma ale Tuhan na naeng uduronon nami ma anak dohot boru ni huriam tu bagas jorom, laho manjalo pasupasu pardongan saripeon i marhite naposom i. Antong paborhat ma hami ale Tuhan, asa tung marujung di bagasan dame, jala singkop ulaon nami manjalo pasupasu pardongan saripeon anak dohot boru ni huriam sian bagas jorom i. Mangido dope hami ale Tuhan di ulaon nami di bagasan sadari on. I ma di adat sihabatahon nami. Antong tu Ho do pasahaton nami ale Tuhan, asa Tondim Tondi Parbadia ma na mandongani hami saluhutna, asa tongtong marhaujungan di bagasan dame ulaon nami di bagasan sadari on. Jala pos do roha nami ale Tuhan, na tongtong Ho mandongani hami sian na mamungka sahat tu na mangujungi ulaon nami di bagasan sadari on. Antong ale Tuhan, dirajumi nasa roha nami do, tung na gok dosa do hami di pardalanan ni ngolu nami. Alani i ale Tuhan, jumolo ma urasi hami sian saluhut dosa nami, asa tama hami gabe ianakkonmu, laho manjalo saluhut denggan ni basam dohot pasupasumi. Antong asi ma roham di hami, jalo ma hami rap dohot tangiang nami na husombahon hami tu Ho, holan mangasahon Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mamasumasu hita saluhutna. Amin. Horas ma hita. dan saudara-saudari yang terkasih, selamat datang di rumah Tuhan. Semoga kasih karunia Tuhan kita Yesus Kristus selalu menyertai kita semua. Sekarang dan selama-lamanya. Romo, perkenankanlah saya sebagai wakil keluarga dari keluarga James Sibarani dan Aljoni Sinaga menyerahkan anak-anak kami, Loyana Asmarita Sibarani dan Roy Martin Sinaga, yang ingin saling menyatukan cinta dalam perkawinan suci. Sudilah Romo meneguhkan dan memberkati perkawinan mereka berdua, sehingga kasih dan berkat Tuhan selalu hadir di dalam keluarga yang akan mereka bangun. Terima kasih kepada Bapak, Ibu, beserta keluarga yang telah mempercayakan putra-putrinya ke dalam gereja. Dengan senang hati, kami menerima dan meluruskan pemerintahan saudara-saudari. Untuk itu, marilah kita menyiapkan hati dan batin kita untuk menghadap Tuhan, sumber segala cinta, dan mohon berkat-Nya pada perayaan Ekaristi pemberkatan perkawinan ini. Semoga Tuhan merestui keinginan hatimu, membimbing dan menyertai setiap langkah hidupmu. Mari, sekarang kita masuk ke rumah Tuhan. Mohon berkat-Nya, semoga rumah tangga yang kalian bangun sungguh dapat mencerminkan keluarga kudus di Nazaret. Kita masuk menghadap rumah Tuhan.